Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel an Kreol pour sa Dimans le 20 Me. E zot in fek kapab swiv final tournwa basketball Curtain Raiser Robert Smith Lenny Aglaé, kot la se Be Challenge Cascade Bullets ek Bel Ombre Marlins ki bann sanpyon. Nou aprezan demar sa bilten avek gran tit. Lorganizasyon ki siport bann dimoun ki pe viv avek viris VIH SIDA, HASO, in organiz en laprosesyon labouzi Anse Boileau pour sansibiliz dimoun lo sa maladi. Lazans Transpor lo Later in dir i lo son plan pour remet en sirfas koltar lo en seksyon semen dan distrik Baie Lazare. Bann zofisye Kiben in dir ki zot in vwar enn dan le de bwat nwar sa avyon ki ti kraze Vandredi Cuba. E Lasin in dakor pour enport plis sorti Lanmerik e sa lakor i ava evit en lager komers ant le de pei. Nou al lo bann detay aprezan. HASO e parwas Anse Boileau in organiz en laprosesyon labouzi pour edik dimoun lo VIH SIDA. HASO i sa lorganizasyon ki siport bann dimoun ki viv ek viris VIH SIDA. Sa i dan kad Lazournen Enternasyonal AIDS Candlelight Memorial ki selebre tou le trwazyenm Dimans mwan Me. Sa laprosesyon ki ti konmans kot Lakrwa Anse Boileau e fini kot legliz dan sa menm distrik, ti pe rann omaz bann ki'n perdi zot lavi avek sa maladi isi Sesel. Sa group dimoun ti zwenn ansanm pour komemor sa lazournen, ki sa lannen son tenm i Reflecting on Our Past, Preparing for Our Future, oubyen reflesir lo lepase e prepar pour lavenir. I en memoryal ki i ed nou pour nou kapab mazin en pe lo bann dimoun ki'n mor avek SIDA. E an menm tan, letan ou pe mazin dimoun ki'n mor, i fer nou rapel pour dir SIDA i ankor la ek nou. E pour nou kapab anpes li touy dimoun, fodre absoliman ki nou kapab fer en fason pour nou kapab tir SIDA dan nou pei. AIDS Candlelight Memorial i ganny selebre tou le trwazyenm Dimans dan mwan Me e i ganny servi konman en kanpanny pour sansibiliz konsyans sosyal lakominote lo VIH e SIDA e osi pour montre solidarite avek viktim sa maladi. Menm si lapli ti pe tonbe, sa pa ti anpes sa anviron ventenn dimoun fer zot lamars e eksprim zot lopinyon. Si nou pa fer lamars pour nou pas mesaz pour dimoun konpran ki i en konsern, nou pa pou war en sanzman avek konportman dimoun. So, mon krwar sa lamars ki'n ganny fer ozordi pe demontre ki i annan bokou dimoun ki konsernen. Petet i annan en pti group akoz i annan lezot keksoz ki pe ganny deroule ozordi, me selman mon krwar i en konsern pour lasosyete an antye. Sitiasyon HIV SIDA pe ogmante zour an zour, e vi ki by profesyon mon en lab technician ki toulezour mon pe war bann ka ki pe ogmante e i pe vin alarman, e si nou pa pran en ka avek i pou vreman nou kapab dir i pou en problenm pour nou kominote, pour menm nou pti pei Sesel. Sirtou i annan bokou zenn ki zot konnen, me selman zot pa pe pran li o serye, e zot pe viv bann lavi, petet letan zot pe pran lalkol, drog, me selman apre i follow up avek bann lezot keksoz ki fer zot prezant tonm dan sa bann sitiasyon. So, i sort of kree awareness pour dir zot, ti a bon konmsi zot pli konsernen. Apre lamars, bann labouzi ti ganny mete dan de bwat ki ti pe reprezant en riban dan legliz. Toulezan, HASO i swazir en diferan distrik pour fer sa laprosesyon. Sa i akoz zot anvi fer sir ki lamazorite dimoun i antann zot mesaz. Nou ekspekte sansibiliz dimoun en pti pe akoz ki pe arive, i tre probab ki gard kont SIDA i konmans tonbe. Dimoun i krwar pour dir SIDA konmsi nepli la, akoz nou lobzektif se fer dimoun konnen pour dir nou bezwen kontinyen lager pour nou kapab elimin SIDA dan Sesel. Sa lamars ti termin avek en lanmes spesyal kot legliz Notre-Dame des Sept Douleurs. I lo plan Lazans Transpor lo Later, STLA, pour remet en sirfas koltar lo seksyon semen Anse Gaulette ki konmans zis apre Lazare Pico ziska kot laboutik Flossie's Store. Me travay pour resirfas sa bout semen pou bezwen konmans apre ki PUC in fini son proze pour pas kab elektrik anba sa landrwa. Se Sef Egzekitiv SLTA, Parinda Herath, ki'n dir sa apre en vizit ki'n fer lo sa bout semen ki dan en move kondisyon. Herath e son delegasyon ti'n al vizit sa bout semen apre en demann par lotorite distrik e MNA Baie Lazare, apre bokou konplent par dimoun ki servi sa semen primer an pasan par Takamaka pour al Baie Lazare. La, Herath ti fer resorti ki zot ti okouran sitiasyon lo sa bout semen, me i annan en rezon akoz zot pa ankor kapab resirfas sa semen. I ti eksplik MNA Baie Lazare François Adelaide ki SLTA pou bezwen esper PUC fini antreprann son proze pas kab elektrik anba later dan sa landrwa avan ki zot kapab resirfas sa bout semen, akoz si zot pou fer sa travay la, apre PUC pou bezwen kas sa semen pour zot antreprann zot proze. Menm si i annan landrwa ki zot pou pas an deor semen, kot zot kapab la. Letan bann excavator, bann keksoz i pas lo nouvo koltar ki nou mete, i pou definitivman i pou andomaz li. OK, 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 OK. In the meantime, ziska ler zot fini sa proze, met zot kab, nou pou bezwen zis maintain li, nou aranz bann trou kot i formen, etcetera. Bann landrwa ki andomaze menm, nou kapab anvoy bann team tanzantan, nou fer bann maintenance work. Me selman pour nou fer sa resurfacing an antye, parey nou anvi, i dan nou progranm. E anefe, nou pou sey fer li o pli vit posib ki PUC fini avek zot travay ki zot annan. I pa pou posib pour mwan donn en deadline ziska ler PUC i fini zot travay, nou pa pou kapab bouz la. Me PUC ki'n dir zot pou speed up zot travay e zot pou anvoy zot bann kontrakter pour fer travay lo sa seksyon ase vit. E nou lo nou kote, nou'n donn langazman ki letan PUC fini, e zot in fini teste tou zot bann keksoz, nou pou vini as soon as possible pour nou kapab met sa koltar. Lo sa morso semen ki apepre 1 kilomet, domaz in osi koze par bann rasin takamaka ki'n penetre anba semen e kontribye pour move kondisyon sa semen. Malerezman, bann pye takamaka i proteze, nou pa pou kapab koup sa bann rasin, sinon zot pou tonbe. Sel keksoz ki nou kapab fer, nou pou ranpli bann landrwa ki annan bann depresyon, etcetera. E apre la, nou kapab met sa sirfas. E i pou tenir, nou ekspekte pour 5 an, 6 an, pour nou kapab refer en travay ki ase normal, akoz tou semen apre 7 an, 8 an, ou bezwen resurface. E alors, si apre sa letan nou bezwen repas en lot kous koltar lo li, i normal, nou pou fer li as and when i neseser. Parinda Herath i dir ki SLTA i osi annan plan pour seksyon semen Maravi ki pa tro lwen avek sa bout semen Anse Golette. Sa enn bout semen li, son proze se pa pour resirfas, me plito pour agrandi li akoz i vreman sere pour de transpor pas an menm tan dan serten bout sa semen. E i annan plizyer lezot landrwa osi kot nou pe inisye bann proze pour widen semen, bann kontour lo bann primary roads spesifikman. Enn bann problenm oubyen kontrent ki nou gannyen se mazorite sa bann later i bann later prive. Alors, i vreman difisil pour ganny wayleave avek sa bann propriyete prive pour nou kapab widen sa bann semen. Ki nou fer, par egzanp, sa bout Maravi ki ou'n nonmen, deza nou'n fini drafte en plan e nou pe lyez avek lotorite distrik pour zot kapab lyez avek bann propriyeter pour nou kapab ganny wayleave. E letan, si nou ganny sa wayleave, nou kapab met li dan bidze pour lannen prosenn oubyen whenever ki larzan finansye i disponib pour nou kapab fer sa bann travay widen semen kot i neseser. I pa kler ki pou arive avek lotel Emerald Cove ki sitye Anse La Farine lo Praslin, ki ti fermen ver lafen lannen pase. Swivan sa sitiasyon, plis ki en swasantenn staff ti perdi zot travay e toudswit apre, manm piblik ti vol tou sa ki zot ti kapab kot sa lotel. Lafanmir Lesperance, ki sipoze annan plis par dan sa lakonpannyen ki annan sa propriyete kot lotel New Emerald Cove i ete, in met sa zafer devan lakour e resaman zot ti zwenn dan en rankont kot ladministrasyon distrik Baie Ste Anne Praslin pour diskit lo lavenir sa landrwa. Lotel New Emerald Cove ti ferm son laport an Novanm lannen pase, i ti ganny klase konman en gran lotel trwa zetwal e ti annan set vila e 42 lasanm antou. Se en lekip Italyen ki ti pe manage sa lotel avan i fermen. Sa plis ki 60 staff ki ti fer ganny arete zot lanplwa ti ganny enformen 3 mwan davans konmkwa lotel pe al fermen, e rezon ki ti ganny donnen akoz lotel pe fermen, se ki bann propriyeter ti anvi zot later. Toudswit konman lotel ti fermen, manm piblik ti vin depouye e vol tou sa ki zot ti kapab kot sa lotel. Sa i en pe bann zimaz nou ti filmen dan bato an Novanm lannen pase, dan pe al lo en lot misyon Anse La Farine. Sa i leta batiman e lezot lenfrastriktir apre ki tou keksoz in ganny vole kot lotel New Emerald Cove. Lafanmir Lesperance, ki sipoze annan plis par dan lakonpannyen Lesperance Limited Company, ki annan sa propriyete kot lotel New Emerald Cove i ete, an prensip, zot sipoze annan 51% e sa group Italyen ki manage lotel i sipoze annan 49%. Lafanmir Lesperance ti zwenn resaman e rezondet sa rankont ti pou donn manm lafanmir bann detay lo sitiasyon Anse La Farine, vi ki dapre zot, zot pe reklanmen ki sa group Italyen pa'n pey zot lease pour plizyer lannen. Prezan ti lafanmir Lesperance, Rose, Popono e Barak. Se Msye Luc Popono ki ti pe diriz sa rankont e ti tras en pe bann demars ki zot in fer ziska ler e ti fer referans avek en rankont ki ti fer lannen pase Cascade avek sa group envestiser Italyen ki ti pe zer New Emerald Cove. Msye Popono i dir ki sa bann envestiser ti demande pour prolonz zot lease akoz zot ti anvi pran en loan pour fer renovasyon lo lotel, me Msye Popono ti dir toudmenm ki dan sa rankont, sa bann Italyen pa ti mansyonn ditou larzan ki zot ti dwa bann aksyonner bann lannen avan. Sa rankont Cascade pa ti abouti dan nanryen e ti napa okenn lagreman ant le de kote. Apre sa meeting ki zot ti deside pour dir, ok, vi ki nou pa pe donn zot en lease, zot pe rann nou lotel. Zot ti donn nou le 1er Desanm, le 3 Desanm, pour et prezan lo propriyete pour nou resevwar lakle lotel. Prezan ler nou ti kominike avek zot, mon dir, be ki mannyer nou pou resevwar lakle, ou dwa nou tou sa larzan dan lepase, zanmen nou pa'n ganny okenn lagreman, ki mannyer ou pe zis sorti lotel? Zot pa ti dakor, sa tou dimoun i konnen, zot ti kit premises, parey zot ti dir le 3 Desanm. Antretan, sa ka ti ganny met devan lakour. Pour nou konpran sa sitiasyon, fodre note ki sa landrwa, orizinalman, ti pour Msye Louis William Lesperance, ki ti annan plizyer bout later dan Anse La Farine. Msye Popono i dir ki zot granper ti donn zot bann manm fanmir en kare ki zot an retour ti vann zot morso later pour 50 000 roupi. Sa letan zot ti vann avek lakonpannyen Lesperance Estate Company Limited e zot ti ganny sakenn 5100 shares. I paret sa ki ti siny bann dokiman lo lapar lafanmir Lesperance alepok pa'n port latansyon lo serten detay sa lagreman akoz i annan en konfizyon. Sa letan, personn, mon pa konnen ki mannyer, personn pa'n vwar sa gran fot. Lesperance Estate Company Limited ti 51% lafanmir Lesperance, unfortunately, 49% Italyen, Paolo avek son group. So, ler nou vann zot later, zot in ganny par dan later. We have shares in the company, not land. Nou napa later anymore, right? Sa ki nou pe sey vann la, se shares dan en konpannyen. Toudmenm, pa tou manm lafanmir ki ti agree pour vann zot shares, vi ki zot ti krwar zot ankor annan later, me zot avoka pe ankouraz zot pour vann. Dapre lafanmir Lesperance, in annan plizyer envestiser ki'n montre lentere dan sa propriyete Anse La Farine. Dernyen, se en group ki'n pare pour envestir 40 milyon dolar, e ladan zot pou bezwen negosye en sonm pour donn sa bann Italyen. Msye Popono i dir ki de fwa zot in anmenn sa group Italyen devan lakour pour repran posesyon zot landrwa, me in perdi son case akoz serten defayans parey ti napa sanksyon e lagreman lease. Annou vwar ki pou arive sa voyaz avek sa ka devan lakour. Antretan, Chairman Lasosyasyon bann Letablisman Touristik dan pei, Madanm Sybille Cardon, in eksprim regre ki New Emerald Cove nepli pe fonksyonnen. I domaz ler en lotel i fermen, akoz i ti en zoli lotel, ti annan en very specific market, akoz i ti parey en zil, akoz pour arive dan sa lotel ou ti bezwen pran en bato. Ti en lotel ki ti fonksyonn byen, ki ti annan en bon return, kliyan ti kontan al laba. Sa menm sa ki tris ler ou vwar en lotel i fermen. Epi ti en gro lotel, nou bezwen sa bann kalite lotel. Nou napa ase lotel, large hotel, parey nou dir isi Sesel. Sa menm sa ki mon ti ava espere i kapab ganny ranplase par en lot landrwa, oubyen zot ava rebuild sa lotel laba. Ti ava bon pour Praslin. Lenstiti Resers ek Diplomasi James Montcalm kot Liniversite Sesel in fer son premye rankont dan en seri deba enformel lo bann size ki afekte Losean Endyen. Sa kestyon enstabilite dan Somali e osi piratri ti premye topik konversasyon pandan deba ki ti fer kot stasyon Sans Souci Zedi. Dan bann lannen 1960 an montan, Linyon Sovyetik ek Lanmerik ti konmans montre gran lentere dan Losean Endyen. E ler ou montre gran lentere, savedir ou pe anmenn ou zarm, ou bato lager, ensidswit. Se pour sa an parti larezon ki gouvernman Sri Lanka, sa lepok an 1971, dirize par Premye Minis Sirimavo Bandaranaike, ti inisye en rezolisyon ki ti anmenn devan Lasanble Zeneral Nasyon Ini, en rezolisyon ki ti demann sa lenstitisyon enternasyonal pour deklar Losean Endyen konman en zonn lape. En mazorite manm Nasyon Ini ti vot an faver. Me nou tou nou konnen ki paryaz ant Lanmerik ek Linyon Sovyetik ti kontinyen ziska ler Linyon Sovyetik ti perdi paryaz, i ti dezentegre, me Lanmerik li in touzour annan sa gro baz militer la ater Diego Garcia. Me ki pe arive prezan, i annan nouvo akter dan sa lalit, dan sa film ki apel Losean Endyen, pour kontrol li, pour kontrol sa larout enportan ki diriz ver lezot rezyon enportan. E de pli gran akter an se moman, se Lasin ek Lenn. Me sa i selman enn dan diferan problenm ki annan potansyel pour kree bokou enstabilite dan sa rezyon. I annan lezot problenm, tel konman bann problenm lokal, bann konfli, tel konman konfli Lasomali, ki nou tou nou konnen in evantyelman fasilit larive pirat. Se sa laspe ki Lenstiti Resers ek Diplomasi James Mancham kot Liniversite Sesel in konsantre lo la dan en rankont ase enformel ki'n fer kot lotel Spa The Station Sans Souci. Se en rankont pirman akademik pour ki konversasyon lo sa size i reste touzour vivan. Although there has been talk in the past of an ocean of peace, the reality, I fear, is becoming somewhat different. It's becoming quite complex. There was a time when it was a simple Cold War and two blocks and the boats sailed round. And then after that, there was a sort of a vacuum, and now we see different alignments of powers. We see China very active in the region. India, of course, is active. Other countries are heavily involved. En ventenn dimoun ti'n ganny envite pour sa rankont enformel, kot ti annan trwa prezantasyon. Premye prezantasyon ti par konseye politik kot O Komiser Britanik, Matthew Harper, ki ti donn en kontrandi listwar politik Lasomali depi son endepandans an 1960 ziska ozordi, ki mannyer in arive pour ariv lo sa staz ki i ete konmela, konman en leta ki pa pe fonksyonn preski ditou. Raymond St Ange, ki konmela responsab prizon Montagne Posée, ti koz lo son leksperyans avek bann pirat somalyen ki'n kree e kontinyen kree bokou enstabilite dan rezyon Losean Endyen. Apre ti annan en prezantasyon par profeser kot Liniversite Sesel, Ashton Berry, li i ti partikilyerman met latansyon lo resours maritim, lekonomi ble, parey zot dir, an partikilye lenpak ki konfli Somali i annan lo sa kestyon enstabilite dan Losean Endyen. I ti fer remarke ki Somali i annan en lakot 3000 kilomet ranpli avek resours ki kapab ganny eksplwate e ki a benefisye bann Somalyen enormeman e bann pei larezyon osi parey Sesel, si selman ti annan lape se zot. Dennis Hardy, ki ziska tou dernyerman ti vis sanselye Liniversite Sesel, in dir ki Lenstiti Resers ek Diplomasi James Mancham kot liniversite pou kontinyen lavenir avek sa size Losean Endyen, byensir avek en nouvo topik konversasyon prosenn fwa. Prezidan Danny Faure in eksprim sok ek latristes profon apre aksidan avyon trazik ki'n okazyonn lanmor plis ki 100 dimoun, apre ki avyon ki ti'n leve lo erport José Martí La Havane. Sa ti atraver en mesaz ki Prezidan Faure in anvoy pour son omolog Kiben, Msye Miguel Diaz-Canel. Dan sa mesaz, Prezidan Faure in dir ki pep Seselwa i partaz sagrinasyon pep Kiben apre sa trazedi e ki nou solider avek zot dan sa moman difisil. Prezidan Faure in osi dir avek Prezidan Diaz-Canel ki i reste konvenki ki avek rezilyans ek linite ki pep Kiben i annan, sa pou ede fortifye fondasyon perseverans sa nasyon ki a ed sa pep geri apre en tel katastrof. Msye Wilby ek Madanm Angèle Emmanuel in selebre zot 50yenm laniverser maryaz. Zot dir ki respe, tolerans e lobeisans anver kanmarad e anver prensip Bondye ki'n gard zot relasyon for pour tou sa lannen. Msye ek Madanm Emmanuel ti rebeni zot maryaz yer kot legliz Sen Rok, Bel Ombre. Seigneur notre Dieu, bénis maintenant ces alliances et donne à Wilby et à Angèle de continuer à vivre dans un profond amour et une parfaite fidélité, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Apre ki zot in marye an 1968 kot Katedral Immaculée Conception, Msye Wilby Emmanuel ek Madanm Angèle nee Solin i ranforsi zot ve ki zot ti fer 50 an pase. Sa letan, Msye Wilby ti annan 23 an e Madanm Angèle ti aze 22 an. Sete Per Frédéric Kitambala ki ti rebeni zot maryaz dan prezans zot manm fanmir e zanmi. Nou ti a kontan vwar dan nou parwas bann zenn osi ki pe al marye e ki pe reste osi fidel dan zot linyon, parey Msye ek Madanm Emmanuel. I pou bon pour nou sosyete e i pou bon pour nou tou osi. Lavey benediksyon zot maryaz, nou lekip ti zwenn zot Vandredi apremidi kot lakour enn zot fiy, Wilna, ki reste Belonie, pandan en vizit ki zot ti pe fer laba. Msye David Joubert, se mon kado loto pour mon anmenn nou maryaz. Pandan zot lavi maryaz, sa koup in annan senk zanfan, de fiy ek trwa garson e an tou wit pti zanfan. La, in fini pri son, sa pe manze. Zot apresye tou pti moman letan pase ansanm, parey get televizyon. La, i parey Moris. E osi fer dite. E se sa kalite lanmour e latansyon ki zot in donn kanmarad ki ed zot ariv sa zistans dan zot relasyon. Ok. Non, me akoz i ekout mwan, mon ekout li. Konpran? Sa ki mon dir li, i aksepte, mwan osi, konpran? Nou balanse, met tou keksoz drwat. I pa fer okenn dominer avek mwan, mwan osi mon pa fer okenn dominer avek li. Nou koz ek kanmarad, tel keksoz ki nou pou fer. Nou fer avek en plan konmsi. Zot selebrasyon laniverser maryaz i osi koensid avek laniverser Madanm Emmanuel, ki ganny 72 an. A, konmsi en laglwar pour mwan. En plezir pour mwan, konmsi, wi, wi. Konmsi mon kontan. Mon'n ariv sa laz, mon pe ganny mon laz tou. Bondye in pitye mwan, mon'n ariv sa laz maryaz. E mon pa ti ekspekte si mon ti pou ariv sa, mon ti a ganny sa laz maryaz la konmela, wi. Apre legliz, zot ti zwenn pour resepsyon kot Sant Kominoter Beau Vallon. Ti annan plizyer temwannyaz fer par manm fanmir e zanmi Msye ek Madanm Emmanuel. Manmi ek Dadi, mon fyer de zot e de lapar tou le senk zanfan, mon dir zot mersi. E mon konnen pour dir lavi maryaz, zot de Dadi pa'n en lavi 50 an ki'n fasil, ki'n roz, me selman sa pa'n anpes zot ozordi asiz la devan nou pour selebre sa 50 an. Pandan plis ki 30 an, Madanm Emmanuel in travay avek lafanmir ansyen minis Joel Morgan, kot in okip zot lakour. E keksoz ki vreman mon apresye en kantite avek Angèle, se son leker, son volonte toulezour pour li donn son maksimom posib anver bann dimoun ki kontan. Msye ek Madanm Emmanuel, toulede, zot ankor rapel ler zot ti fek zwenn kanmarad. Apre nou ti fer 3 an, ti la, apre nou ti marye. Zot ve se ki zot a kapab fet zot 60 an zibile dyanman ansanm. E nou dir felisitasyon Msye ek Madanm Emmanuel. Pandan sa semenn, plizyer dimoun in kapab apresye, menm enpresyonnen par bann mazik ki mazisyen Krish in fer. Bann etidyan lekol Independence ti parmi bann premye pour swiv son spektak. I fer premye fwa ki mazisyen Krish i perform Sesel. Sa spektak ki i pe fer aktyelman i gratwit e se restoran Tamassa ki pe fasilit sa. I fer 29 an depi ki Krish ti fer son premye spektak mazik. Sa letan i ti aze selman 11 an. Krish, ki en Morisyen, in ganny sans partisip dan diferan konpetisyon mazik enternasyonal e i klase dan setyenm pozisyon parmi bann meyer atraver lemonn. Se restoran Tamassa ki'n envit Krish isi, kot apard lekol Independence, in osi perform Eden Island. Ansanm avek Tamassa, Krish pou pe fer en varyete spektak pour nanryen letan i isi. Sa group la e mwan, nou'n sponsor de trwa spektak gratwi pour le gran piblik Seselwa. E donk, li fer mwan vreman en loner pour vin fer sa spektak la a Independence School. Donk, c'est une première, je crois, dans l'histoire de Seychelles, ki bann zanfan in resi ganny en spektak de mazi nivo enternasyonal. Pandan son spektak kot lekol Independence, lamazorite son bann trik ti fer an servan lanmizik, lekspresyon e mouvman lekor. Serten etidyan ek ansenyan ti ganny sans partisip dan performans avek Krish. Vi ki i ti pe perform pour en group zanfan, lamazorite son bann trik ti annan pour fer avek komedi. Me Krish i fer diferan form mazik. Se ki zot in trouve la, se bann ilizyon, semi-ilizyon. Donk, mon fer bann gran ilizyon osi. Mon disparet isi, paret en lot plas, e dekapit en dimoun so latet, fer bann tour ilizyon, bann levitasyon, bann tour kondwir en loto blindfolded, e kot mon fer tou sa bann tour la. Par rapor, konmanse ziska spektak pour bann zanfan, pour al ziska bann gran dimoun. Menm si bokou pa krwar dan mazik, Krish in reisi enpresyonn bann etidyan avek son performans. It was nice and interesting because I like magic and the show was also very funny. Well, I found it quite interesting. Some of the tricks were really amazing. It was really interesting and it was really nice and I loved it. Krish i dir ki si i ganny loportinite, i pare pour fer en spektak pour piblik Seselwa. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour swiv e bonswar.